funny, good chat therapy. Ooh, na, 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 na. Ooh, na, na. Hi, hello. It's Kelly BL Chef. Welcome to the channel. Ooh, the hair is high today. We do a lot of BL here, GL here, sometimes some music. And I'm joined by Jaime, and we are finishing out my romance scammer. You joined by who? What did I say? I May. I don't even. Oh my God. I didn't even. I was like, what are you talking about? Why are you being weird? I was trying to understand your face. It was like, why is Yoshi being weird? Stop being weird, Yoshi. I'm going to tell you right now, did not even hear it. We were just talking about Jaime before we started. Okay. We So it literally makes just sense. yeah, We just mentioned Jaime. So did not you just like did, were with the flow and you were like, I'm joined today by Jaime and we're going to do it. And I'm like, who? I'm looking at your face. I'm like, why is Yoshi being weird? Let's go. Had me checking. I'm not. Am I? I woke up in a new timeline, different person. So sorry, friend. Yeah, did not even hear it coming out of my mouth. I was just I rolling. was reading the comments from last week's episode. Oh my. And And somebody said that they felt like we forgave Tim too quickly. And I'm like, us? yeah, I was like, I don't feel like, did we forgive Tim? Did we forgive him? No, I don't even I, think that was forgiveness. yeah, I think we understand how Pi got to where he is, but Right. I don't feel like we like, We clearly said this is what can't dictate to a character what they should and shouldn't do. And even in real life, if my friend chooses to be with a person, they choose to be with a person. I don't like, for me specifically, I can't sit in an anger space about stuff that ain't mine. You know what I mean? Like, yeah, that's his at the end of the day. That's his man. That's his choice. I'm not going to like huff and puff about it. And then my concern with the series was less about am I mad at Tim or not, and more about are we going to deal with how Pi was treated and the Tim situation. mm-hmm. And they did both of those things. Um, we didn't forgive Tim, Pi did. Yeah, Pi forgave Tim. It's And like, not for me to forgive. I understand how Pi got there. Like, I Yeah. understand where he's coming from. He still loves that man. That man messed up big time. Like, Forgiveness is imperfect. yeah, You like know, I don't know. I just saw that and it kind of caught me off guard because I was like, we've I been really don't very hard feel. on I feel Tim, like and we've been pretty hard on Tim. to the point where I had another comment say, I don't like how you're doing this. I don't like the way you talk about this show because they didn't like the way we talked about Tim. So everybody's different, guys. Yeah, I just thought that was interesting, and I was like, I just was like, I don't feel like we forgave Tim super easily, and I don't know that we've Oh. like. I think I just was like, we expressed that we understand how Pi got there. Like, Mm-hmm. that's not for us to forgive. That's for Pi to Right. forgive. And my question is it believable? Like, do I Yeah. understand how those Mm-hmm. that because my when I'm judging on like, is this a well written series? Is this well done? I'm not going like, has all the wrongs been righted and all the Right. justices put to right? I'm like, do I understand how all the people who are in this story got to where they are? Mm-hmm. And I absolutely do. I understand that Tim is the only person who Pi like wants to be with. Like, he understands that their relationship is not perfect and that they kind of have to re-get to know each other, but he Mm-hmm. wants to do that, and I Yeah. understand why. So like, He loves him. he loves him. He loves him. And I came to the understanding where I'm like, I can't expect him to act the way the first Tim did. That's not who he is. Mhm. And this Tim is not going to communicate in the same way. He's not going to give us flowery stuff. That doesn't mean, again, forgive him. I don't know that I don't need to forgive Tim. I'm, that's a care, I'm more,
understanding what's going on, but like to forgive or not, because there's never gonna be a Tim in my, you know me, the Tim would not get far in my life. Tim would not get far with you. So that's not of my concern, you know. Tim would take me for a ride, but Tim would not get far. Be on the side like this, yo. But also, it was very, very clear that you were making a decision for yourself. There is a point as a friend where I think you shut up and you sit back because they got to get there on their own, and you don't It's like, skip over. obviously, this is a much smaller microcosm than the Tim situation, but it's like when you eat ice cream and everybody's giving you shit about eating ice cream, and I'm like, she a whole adult. She gonna eat her ice cream and she want to eat her ice cream. She know what's gonna happen. There's a point you have to like trust people to you say your piece and then you trust them to make decisions there. And the decisions that people make are not going to be the same as yours. And it might work there. I've had situations where I'm like, this is a terrible idea. And it worked out for them. So, you know, they knew how to make it work. I wouldn't have, but that's not me. Tim is not my man. So we had this conversation last night with Sarah on the phone. I wish you weren't driving back this late, but you are. Yep. So you a grown up. You're doing it. We said it. We, you know, she gave her reasoning. We were like, not really good enough, but you're in the car now, so we are on the phone now. You know, so and she appreciated that we didn't just keep riding her on it. Like, what's the point of that? She's in the car. That ship has sailed. So now we move on and do the best we can in the situation we're in. I don't know. I'm at a point, forgiving Tim, I don't even feel like that's something I need to do as a viewer, is forgive or not forgive Tim. Understand the story, yes. Forgive Tim, Yeah. And also, I like a flawed character, so I'm okay with a character not meeting all of the needs and expectations for me to enjoy a show. I like a flawed character. I love Popeye. I love that man. He's hella flawed. No, we are different. Again, like I said, Tim would not get very far with you. He would walk all over me. We are different, but we understand each other. That's the thing. Yeah. And we accept you. I know exactly. I knew you would say that. That's okay. And if there was a Popeye around you, I would side eye it. I definitely wouldn't let him get in your apartment with that. I would not allow him in your apartment when I knew you explicitly didn't want that while you were sick and in sick bed. I would not do that. Yeah, I would not do that. I would at least go in with him. No, but other than that, anyway, though, I don't think we forgave or didn't forgive. We just understood the character more, and they at least did. Now, I had somebody else say this was on TikTok. They left a very long comment about how the show still didn't satisfy them, and they said it was terrible writing, and Tim wasn't dealt with. And the family stuff was just kind of thrown in there. It was unsatisfying. It was lazy writing. Blah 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 blah. Which I'm going to be honest with people. I'll listen because everybody has their own and I do think there was, the plane of Tim was not landed well. So I think that is a very fair critique. But then they just ended with the GMM quantity, quality. But once you start talking those taglines that are running around now, GMM is quantity over quality. There's no substance to that statement to me. I don't know what you're talking about. I don't know what you're referencing. I don't even know if you've watched half the shows. It's just something I see being said and everybody just regurgitates it. So I kind of shut down a little bit when I see people rattle off these popularized phrases about critiquing any of the companies. Once you dive into that, I'm just like, it was all good till you said that. Then I'm having a hard time taking you seriously. Because then I'm wondering, did you come in with a preconceived? I think a lot of people come into Demundi and GMM with preconceived notions, and then it's confirmation bias the whole time they're watching the show, as opposed to taking the show for what it is each and every time they watch it. Whether it's about the director or the company or whatever, I see that happen all the time. And so anyway, I'm okay with where we are with this show. I guess this person was like, no, we're not okay. And I'm like, you're not okay.
I do. Like I I'm said, okay. I do agree the Tim plane was not landed perfectly. Yeah. Yeah. I agree with that statement. I do also think like I'm not sure what I would have wanted from that because I don't feel like Yeah, that's yeah. I don't feel like the Tim situation can be wrapped up in No. a nice little bow. He broke it over the course of a year. It's really hard to fix it over the course of an episode. And even if you gave it more episodes, how many? What's in those? Like if you really think about it from a space of a writer, like what do those episodes look like? What did you want in them? Because I don't want a pretty bow on the end of this. I don't think this is more true to reality to me than he fixes it, right? Because really, the way he fixes it is just being there and continually proving to Pi that he can trust him. Like, Right. he can just, that is the way you fix that. When you break somebody's trust, you just keep showing up and proving, Yeah. actually, you can trust me. You can actually trust me. There's no one grand gesture that Right. fixes Exactly. a year's worth of deception. There is no grand gesture that fixes that. Full stop. And Tim is willing to let him try. So that's the story, right? You know, like I don't what do you want from that? Now, they did say we were right in our thinking. The parents did bounce. The house was not enough to get him out of debt. They are awful for doing that to him. And they did not really they brought him in for next to nothing, it felt like, because that did not get resolved. And I agree with that critique. Yeah, I do as well. I So, saw somebody say that in an earlier episode, the lawyer Arms character said that if he had sold the house and stuff, it would have paid right, off like half of the debt. So I'm right, like, right. yeah, they fully just kind of ditched him. They were like, Yeah. figure it out. We're going to China. And then GG. he had to apologize to them, which what? Yeah. Like you just walked out on me. Now I will say he was a full college student at the time, but still, that's messed up. And he wanted to do the things he thought necessary to keep his family intact. And he was, you know, there were terrible ideas, but they were ideas. He was doing something. They were doing nothing. They just bounced on that dude. Mm-hmm. And you know, we didn't see him get beat up all the time, but on these other shows, typically that's what happens. Yeah, that's what generally happens when you owe a loan shark who is like sending people after you Right. a ton of money. It's not like, hey, best friend, let's hang out and talk about the debt you owe me. It's, hey, best friend, let me break a few fingers. Like, it's me hitting someone. yeah. Just like that. So yeah, no, I think the show is not devoid of critique, but I don't think it's the worst thing that ever lived. Mhm. There seems to be no gray in these discussions about these shows anymore, which I find really frustrating. I don't think this is the worst thing ever. I don't think this is bad by any means. I think there's a couple of corners that could have been done better, but overall, I think this is one of the better shows that that they've done, the Wabi Sabi crew have done. So I don't know. I'm not going. I feel like people are like still sitting in their frustration, which is fine. But I let that go 2 episodes ago, and I'm good with it now. Yeah, same. And I'm appreciative of the fact that they didn't gloss over everything. Everything isn't set in a neat package. They did treat these couples differently. So their situation is different. So their resolution is going to be different. And I do think they all learned from each other too, which is really good. So I don't know. I'm okay. All right. Let's actually see how I think we're just getting weddings. I think everybody's going to be married. Which I love a good wedding. So let's go. I love that we're in our wedding BL era. ให้โอกาสพี่อีกสักครั้งนึงนะพี่สัญญาว่าจะดูแลน้องๆให้ดีที่สุดวันนี้เขาไปคุยกับกงบัตรมาแล้วนะท่านบอกให้พาครอบครัวทีมไปทำความรู้จัก I can bet you anything they're gonna make you sign a prenup this time. Oh hell yeah! You should. ไปจะให้โอกาสทีมอีกสักครั้งก็แล้วกัน กลับไปคบกันอีกรอบก็ได้ I like that Grandpa was like, I know I can't keep you from that man. So this is what we're วัน going to นี้คุณ do. แม่ของยูไม่สามารถมา Yeah. สู่ขอนอตได้ด้วยตัวเอง ไปขอเป็นตัวแทนผู้ใหญ่ฝั่งยูมาสู่ขอนอตครับ
เอาจริงๆเนี่ยก็ไม่ได้ติดอะไรหรอกก็คือติดนั่นแหละ Oh, แต่กงก็อยากจะเห็นน็อตมีความสุขกับคนที่น็อตเลือกเอง โอ้กงตกใจหมดเลย จริงๆแล้วเนี่ยนะกงเห็นพวกเธอทุกคนตั้งแต่เข้าไปทำงานกับ Empire แล้วก็เห็น They ความ have เติบ worked โต their ข little องพวก butts เธอ off. ทุกคน mm-hmm. เอาเป็นว่ากงขออวยพรให้ทั้งสองคนเนี่ยมีชีวิตการแต่งงานที่ดี I wish we had a better มี scope ความ of สุข time. ตลอดไปนะ Like, how Yeah. long have they been working there? ขอบคุณครับท่าน กงฝากน็อตด้วยนะ ถ้าวันไหนกงเห็นน็อตร้องไห้ เสียใจผิดหวังเพราะเธอ I mean, you never cared for him, so กงจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด Pi raised him. Pi. Truly pie raised that boy. This dude. I feel like Grandpa was around for Sunday dinner and then pie raised that boy. Never forget. กงทำได้นะ แต่กงไม่ท I mean, I could, ำ but I won't. Same. He said same for you, Tim. Oh my God, this is crazy. That's funny. They're so cute. They They're are so cute. God, I love them กินโล so ร้อนได้ much. นะน็อตไปส่งได้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเฮียไปทำความรู้จักเพื่อนเฮียทิมก่อนน็อตเข้าออฟฟิศก่อนได้เลย Oh โอเคแล้ว wow. เหรอ Getting to know Tim's เพื่อนเฮียเป็น friends. ขโมยอ่ะ อยากรู้จักป่ะ จะยังครับ Maybe not. ขออะไรยังดี ขอบคุณนะ Oh เฮี my ยไป gosh. ที่เป็นผู้ใหญ่ของผู้ลูกให้อ่ะ That's so ไม่ cute. ไปเหมือนกันนะหยุด จะทำอะไร อย่าลุ่มล่ามถอยไปเลย โอเค ผมจะกอดขอบคุณเฮียไปเฉยๆพี่ ไม่ได้คิดอะไร อย่าเวอร์นะคุณ รอดไปนะ เวอร์นะคุณ Aww. โอ้ลิ้นปิ้นตาเหรอฮะไปเลย ไปเลยนี่หึงหรือเปล่าเนี่ย I love this character so much for oh my god. จีบคืนไม่ได้เนี่ยเกือบตาย ถ้างั้นเดี๋ยวน้องไปก่อนนะ เจอนะพี่อะ So cute. You really fell into the life, man. Just every time I think about how you like accidentally got a husband. Literally Googled. This started with him Googling where to find rich men. It's insane. He got a job, love of his life, ไม่อยากกอดเขาบ้างเหรอ got friends. นี่นายบอกว่าแค่กอดไง Oh, his lawyer. I guess that would be his only friend. He's like, oh, this dude, I met him already. Lies and falsehoods. สวัสดีครับน้องไป Cute little shot. Mm-hmm. first impression ของเราอาจจะไม่ดีเท่าไหร่ งั้นพี่ขอโอกาสแนะนำตัวใหม่นะ พี่ชื่อเปรม Prem, เป็น that's เพื่อน your คนเดียวกับทิม name. อะ Tim's only friend. Did we know his name? I don't remember. Guys, you don't have to correct me. I'm I sure just we don't knew it remember. at some point. It's okay. I don't remember. แล้วนี่ไปรู้จักกันได้ยังไงครับ They keep cutting it off. Let us know. It's irritating me how much we're not allowed to know about Tim's life. He wants to get him a ring. He's like, I like it, so I want to put a ring on it. มีอะไรหรือเปล่า อ๋อเปล่า เสร็จละ ขอบคุณนะ He is really like, I locked in now. I don't
Respect to the opening, ต้อง but รีบบินไปปิดสาขาที่ลอน this is gonna be a day today. I gotta. Ooh, Jesus, we got a little bit of time and a lot to watch. Let's go. We also talked for 20 minutes before we started recording. Yeah. I still gotta make my drink before we. ต้าสาร Who's that? หมาย It's ความว่าไง iPad คุณจะฝาก Kid ต้าสารไว้กับผม Oh เพ right. ราะช่วงเนี้ยโกยุ่งอ่ะ เนี่ย เดี๋ยวก็ Can ต้อง I รีบ leave? ไปปิดสาขาที่ลอนดอน Is he gonna have to raise this one now? แต่ต้าสารก็คงไม่อยากอยู่กับผมหรอก Why is he raising everybody's ไม่อยาก kids? นะฮะแล้วทำไมต้องเป็นผมด้วยล่ะครับ ถ้านอกจากไปเนี่ย โกก็ไม่รู้จะต้องไว้ใจใครแล้ว อ๋อ แล้วก็อย่าลืมนะวันนี้น็อตต้องไปหาสินแสที่บ้านอากง แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยไปส่งต้าซานที่โรงเรียนตอนบ่ายเวลา Are we ด้วย doing this to Pi again? Why are we doing this to Pi again? ไปละอ๋อเดี๋ยว ถ้าไปอยากได้อะไรที่ลอนดอนก็บอกโกนะ จะซื้อมาฝาก ได้ครับ I guess it's just for Oh, her wow. London trip. But still, it's I don't like that it's setting a precedent. yes. เนี่ยหิวแล้วอะ Look at him. Yeah, you. But part of this pie is you standing up for ผมสอง yourself. คน There is a โดน point. สมพงษ์กันไหมครับสินแส อืม There's a point where Pie has to be like, I can't do it. ไม่น่าจะมีโอกาสได้รู้จักกันตั้งแต่แรก แต่เมื่อเจอกันแล้ว ดวงก็จะส่งเสริมเกื้อกูล โดยภาพรวมแล้วถือว่าดีมาก ดีเลยครับ ส่วนเลิกแต่ง That's งาน so cute. เห็นนะ ต้องให้น้ำเข้ามาช่วยเสริม เร็วๆนี้ก็จะมีอยู่สัก2-3 วันแหละ ครับ เป็นไง The way he said you is so cute. จะถามอะไรก็ว่ามา เออ เรื่องพ่อหนุ่มคนนั้นหรือเปล่า Oh, ที่เธอเคยแต่งงานด้วย you said that, man. You want to talk about that แล้วไงว่า man? อย่ารีบแต่ง มันก็เลยเลิกของเธอมาแล้วด้วย อะไรนะครับ การเดิมพันครั้งเนี้ย มันสูงมาก ถ้าชนะได้ ผลลัพธ์ของมันก็จะทวีคูณขึ้น แต่เมื่อณปัจจุบันคือโมงยามที่ดีที่สุด แค่ขยับเพียงนิดหน่อย มันก็จะสั่นไหว หรืออาจจะพังทลายลงในพริบตาได้ หมายความว่าไงครับสินแส เจ้าชะตาเขารู้ดีอยู่แก่ใจ ถ้าแต่งไปอาจจะเท่าทุน หรืออาจจะแย่ลงกว่าเดิมก็ได้ ครับ ยังไงผมก็ไม่คิดเรื่องแต่งงานอยู่แล้ว You might But not Tim be, is. but Oh, and you knows Tim is. Are you not สินแส thinking ดู about it? แม่นเนาะ Because พี่ยู ใช่ he's still thinking about it. Look at him. he is. Yeah. He hadn't moved an inch. เฮียไป เฮียไป ฮะ เฮียแล้วนี่สินแสทักเหรอ เปล่าหรอก เฮียไม่เชื่ออะไรแบบนั้นอยู่แล้ว Oh. mm. ก็มีคิดบ้างแหละ แต่ยังไงเฮียก็กะจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปกับทิมอยู่แล้ว ถ้าจะแต่งงานก็ไม่ได้จะแต่งเร็วๆนี้น็อตแค่อยากเอาเรื่องนี้ไปบอกทิมก็พอ อืม Uh-oh. Little one What? knows. I was gonna say, what the little iPad kid look up? What? ต้าสาร Yeah. ไม่ได้เอาไปบอกใครหรอกใช่ไหม I don't think Right, iPad iPad. Kid is good at is. He's hesitating too long. เดี๋ยวเฮียพาต้าสารไปส่งที่โรงเรียนก่อน น็อตก็มีนัดครูสอนร้องเพลงเหมือนกัน ร้องเพลงอะไร การรักใครสักคน ได้พบใครสักคนเหตุผลคืออะไร Oh, she walked out on him. That's not good เดินไปเลย sign. อะเนาะ เปลี่ยนเป็นเต้นไหม แล้วร้องเพลงอะ เต้นดีกว่า Maybe dancing is better. Not touch my thigh. I love this is the go-to song now. I did too. The way he was like,
Octopus arms, octopus arms. Wow. How did all of that just happen? อ๋อโอเคครับโอเคไหมอืม เฮ้ยคงต้องตัดเรื่องโชว์ออกจากงานแล้วมั้ง พี่ว่าเราซ้อมอีกนิดนึงก็ได้แล้วน็อต ไปเข้าห้องฉุกเฉินเลยอยู่อยากมีโชว์ให้แขกในงานเขาได้ว้าวหน่อยอ่ะหลานจะสวยแต่งงานทั้งทีกลัวทำเขาผิดหวัง น็อต Hire somebody, y'all. That's That's what I see when I watch those weddings. อยากทำอะไรอ่ะก็ทำแบบเอาที่เราสบาย I ใจ have seen performances งาน too. แต่งของเรานะ เราควรทำในสิ่งที่เราสบายใจสิ ถูกไหม โอ้จี๊ดเลยจี๊ดเลย เจ็บหัวเหรอเอาของพี่อ่ะ Forgot about the shop. พี่ไปสวัสดีครับ Still love the name of the bakery. It's such a cute name. Why is he? What's his เอา deal? จริงๆเฮียไม่ได้มาดูร้านแล้วตัวแรกก็ยังโอเคอยู่นะเฮียว่าเพียวดูแลร้านได้ดีเลยนะ Yeah, Pure has his calling, guys. โหโคตร Prince โคตรเจ้าชายเห็นได้จริงเสด็จมา His little suit. ข้าน้อยพ่อต้อยต่ำได้ไหมคะ สวยของมึง He looks good in แต่ that งตัว suit. ไหนหรอ คุณนานาเขาจะให้นอนกับพี่ยูไปออกงานน่ะ แล้วพี่อยู่อ่ะ คนนั้นอ่ะบอกจะไปหาอะไรแซ่บๆกินกลัวอาหารในงานไม่ถูกปาก แล้วนี่เป็น What's อะไร wrong? Yeah. ก็ Oh, because they can't perform. เรื่องงานแต่งไงเฮียเขาเหนื่ Yeah. อยอะแบบมันอะไรไม่รู้วุ่นวาย อันนี้เป็นสคริปต์สำหรับใช้ตอบคำถามแขกในงานนะคะ ในนี้จะมีประวัติคุณยูประสบการณ์เจอกันครั้งแรก สคริปต์ทั้งหมดนี้ผ่านการอนุมัติจากเจ้าสัวแล้วก็ทีมกฎหมายแล้วค่ะ โอ้โหมีสคริปต์ด้วยเหรอครับ ค่ะ โอ้ไม่ตายเนาะ They're gonna end up eloping again. I'm gonna Yeah, call I it. think so. I think he's gonna help bye. them. แต่งงานโฮมร้อนปะ Yep. เฮียบอกแล้วไงเฮียไม่ได้คิดเรื่องแต่งงาน มันไม่คิดเรื่องแต่งงานหรือว่า เชื่อที่สินแสเขาทักอะบางทีนะนอนก็ไม่ต้องไปเชื่อเขามากหรอกเขาก็อาจจะพูดไปเรื่อยอ่ะ เฮียก็ไม่ได้เชื่อ สินแสเขาทักเหรอเขาทักว่าอะไรอ่ะ เขาบอกคู่เฮียทีมเฮียไปอ่ะ เลยเลิกมงคลที่ต้องแต่งงานไปแล้วนอนพูดจริงๆนะเพราะว่ามันไร้สาระ แต่เมื่อเช้าน้อยก็เชื่อไม่ใช่เหรอ อะไรที่เขาทักว่าดีอ่ะนอนก็เชื่อ แต่ถ้าเขาทักว่าบงนอนก็ไม่เชื่อแทน Pure was like, "What the hell?" นี่ก็ได้เหรอ ชีวิตอ่ะ That is a very North way to look at things. Mm-hmm. คิด Look at the good เรื่อง stuff. ไหม Forget ว่า everything อะไรไม่ดี else. จริงๆอ่ะสินแสก็ต้องมีวิธีแก้ถูกปะ คุยอะไรกัน I นะ love how ไม่มี everybody's อะไร just trickling เปล่าครับ in. ไม่ได้คุยอะไรกันเลยครับ Pure. เฮียกลับบ้านก่อนดีกว่าตาซานปะได้กลับบ้าน Everybody's Bye, huh? freaking out because he walked in. Nothing. We're not talking about anything. We're definitely not talking about a wedding. ไม่ได้เมาอะไรเฮียใช่ไหมเนี่ย ว้าวเปล่า Now every time I see Louis, I just see him dancing with flute, going I am glad he gets to dance dance with everybody. He's such a good dancer. ตาซานครับกินข้าวก่อน You want to marry that man? Just say it. ก็ได้ครับ I don't hold on to anger a long time either. Maybe that's something that งั้น I am not someone who sits in it. So I can get pie getting past it. You know what I mean? ด้วยเหรอ Where have you been? เปล่าซะหน่อยกินข้าวไปเลย How old is he supposed to be? He, gotta be like high school at the latest.
right? You gotta be. He looks like a full-grown adult. Like, I'm He gonna keep it. does. They That's did why I not. find him confusing. They should have got somebody a little bit more convincing to play that role as Yeah. มีอะไรห like รือเปล่า a 16-year-old, if that's what they were อ้าว going for. He knew he was checking out his ring finger. But you did tell him you didn't want that, so he's trying to shut down. Oh, sweetie. He did such a great job with this character. He really did. เป็นไงล่ะเฮียเก่งไหมล่ะ Tim is good with young people. ไปเล่นด้วยกันเร็ว เออ โอ้ย มาเร็วเฮีย มาเร็วเล่นด้วยกันเล่นเพื่อนตาซานหน่อยมาแล้ว Having, I know what I get. This Aye. feels like a family. Which is Aye. something he didn't really ตั้ง get ใจ to ไปก่อนเลย have. โอเค Even if it's imperfect. คิดดีๆนะเฮีย They're really leaning into that อันนี้ now อันนี้ too. มันสูงนะ They've gone beyond marriage แต่ to เมื่อ kids. ณปัจจุบัน Mhm. คือโมงยามที่ดีที่สุด แค่ขยับเพียงนิดหน่อย มันก็จะสั่นไหว หรืออาจจะพังทลายลงในพริบตา I want a dad's show real bad. I think we're gonna get some. Maybe we'll get it in the Demundi lineup that's coming up. Isn't that coming soon? I think it's. Is it this month? Maybe next month. I don't know. Because he confirmed TT Poor have a show in the lineup. Whoop. เล่นมาตั้งนานนะเฮียเฮียขอโทษ ตาซานจบเกมแล้วเดี๋ยวเราไปอาบน้ำกันครับ ขออีกตาหนึ่งได้ครับ เดี๋ยวค่อยมาเล่นไปอาบน้ำก่อนไปไปเร็ว He's Yes, going, you're going to make a good dad. ไป Oh, I just like how they, like, we can see what the processing is. Mhm. They're not What he having to thinks. explain it to us. It doesn't feel like we're being hit over the head with a hammer. Yeah. Like, Pai is considering that this is a good match Right. for him because he will be a good father. We just Right. can tell. He's just processing everything. Do I go, do I take this risk? Do I love this man for who he is? Am I just doing what grandpa said? Trying to chase love from anyone? Oh. ใจเย็นๆค่อยเป็นค่อยไป เรายังไม่ได้อยากแต่งงาน Oh. ยังไม่อยากมีครอบครัว เราไม่ชอบเรื่องวันนี้เลย เป็นอะไรหรือเปล่าครับ เข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่ ได้ยินอะไรหรือเปล่า อ๋อ ไม่ ไม่ได้ยินอะไรเลย โอ้ยคนเดียวจะตายวันนี้เจออย่างนี้ทุกครั้งที่ไปออกงาน Old North is still there. Yeah. ไม่อยากแต่งงานแล้ว You said what? Say, Not- calm down. ทำไม กูไปพลาดตรงไหนวะ อยู่ๆไปก็เกิดแพนิคแล้วก็ไม่อยากแต่งงานกับกูซะงั้นอ่ะ กูแค่คิดเองนะเว้ยยังไม่ทันพูดออกไปเลย เฮียไปเล่าให้พี่ฟังว่าโดนสินแสทักอะ ทักว่าอะไรอ่ะ You was never going to keep that promise. เลิกไปแล้วแต่ง Yes. ดี For a con artist, this man cannot keep a secret. กูเนี่ยอยากแต่งงานสไตล์ห่าแล้วทีนี้กูทำไงอ่ะ ยกเลิกอย่างเงี้ยเหรอ ดินี่ผมก็อยากแต่งเหมือนกัน อยู่ดีน้องก็ไม่อยากแต่งอ่ะอันนี้คือหน้าต้องถ่ายพรีเวดดิ้งหรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะ These two scammers are now pissed because they might not be able to marry the loves of their lives. มีว่างปะไปกินข้าวบ้านกูกันพาน้องมาด้วยก็ได้นะพอดีว่ากูอยากจะจัดปาร์ตี้เล็กก่อนกูจะขายบ้าน มีคนซื้อแล้วเหรอ Oh, he's selling it. เออ He really is doing all the things. Oh yeah, yeah. พี่จะเอาไงอ่ะ
Well, after his parents were like, "Why are you trying to save this thing? We are already deuces out. We're ถ้าไม่อยากแต่ fine." งกูแล้วกูทำไงได้ We're not invested in you anymore. You might as well just sell it. It's basically what they said. You bring back a family you already lost. That's what they said. ไอ้ที่สวัสดีค Did รับ that boy dirty? สวัสดีน็อต ดูพี่ วันนี้น้องกับพี่ยูซื้อมาให้ครับ ขอบคุณครับ ครับ เดี๋ยวแปลเอาไปเก็บให้ ขอบคุณครับ Oh no. Why are they so awkward เอ today? อเฮีย เดี๋ยวไปดูผ้าปูโต๊ะกับน็อตดีกว่า แบบนี้เดี๋ยวมันเลอะอะน็อตว่าร้อนเนาะ ก็ไม่เชิงอ่ะเฮียน่าจะทำให้ทีมเขาไม่พอใจ เฮียไปทำอะไร เฮียบ่นกับตัวเองว่าไม่อยากแต่งงาน ทีมเขาน่าจะได้ยินแต่ไม่อยากบอกเฮีย แล้วทำไมเฮียไม่รีบเคลียร์ แล้วจะให้เฮียเคลียร์ยังไง สุดท้ายอ่ะสิ่งที่เขาได้ยินก็เป็นสิ่งที่เฮียพูดจริงๆอยู่ดี But did you mean it? That's the important part. แล้วถ้าเฮียทีม You เขาอยากแต่ looking งงานอะ stressed. เฮียจะไม่มีเก็บไปคิดสักนิดเลยเหรอ อะไรยังไม่เคลียร์อีกเหรอจะไปเคลียร์อะไรอ่ะทำได้แค่จัดการตัวเองปะ I mean, to his point, like Pi put down specific boundaries he's supposed to stay within if he wants to be with him. So Mhm. น็อต Tim can't initiate this conversation. ถอนยืดแบบใหม่ stretch Wow. Oh my god, they're pitiful. พี่ทีมกับเฮียไปตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ It's so windy. Just keep looking พอ over เขา my ไป trees แล้ว are like เหมือน this. คู่แต่งงานใหม่เลย นอนพี่ยู แต่ง เนาะ แต่งงานเลย เฮียไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้นมานานแล้ว Oh, don't do that. You're such a วุ่นวาย brat. ตาย ใครจะไปอยากแต่ง No, they're both แต่ brats, งไป by แล้ว the ครอบครัว way. มีแต่ปัญหา ใครจะไปอยากแต่งโว้ยคนไม่ไหว There it แล้ว is. เว้ย น็อตทั้งลง มีปัญหากันทำไมไม่คุยกันนะ ใช่ พวกพี่เนี่ยมีอะไรไม่เคลียร์ในดีอ่ะฮะ I mean, if you want to get married, you should be able มี to. นี่พวกพี่หยุดปากแข็งกันได้แล้ว ผมนี่ลุ้นตั้งนานนะ ให้พี่กลับมาคบกันอ่ะเป็นแบบเนี้ยโอ้โหปวดหัวเลย เงียบ เหมือนได้เคลียร์ไปอะเคลียร์ทีมอะก็ไม่ควรเงียบใส่กัน ใช่ไอ้เรื่องแค่นี้นี่เคลียร์ไม่ได้เหรอครับ ไม่เข้าใจ แล้วทีมมึงอะมึงเคลียร์น็อตหรือยัง Oh, oh no, Tim's messy. ไม่มีอะไร มีอะไร เรื่องนั้นเดี๋ยวผมไปเคลียร์ที่บ้านได้ ไปน็อตกลับบ้าน ฮิวคุยตรงนี้มันรู้เรื่องนี่แหละทำไมมา มึงเคลียร์ดิ เคลียร์เลย ไม่ ฮิว Wait, he's marching away. I forgot they already got a house. They bought the Somebody really- scam house. The scam house where they got proposed in. Oh, that was Still crazy. crazy work. I respect it, but That was wild. I forgot about that. ที่เฮียทีมพูดมันคืออะไรอ่ะ ก็เมื่อวันก่อนน่ะน็อตนอนละเมอ บอกว่าไม่อยากแต่งงานกับพี่อ่ะ โอ้ยมันบอกว่าเรื่องอะไร แล้ว that's not an oh that. Yeah, That's yeah. kind of a big Yeah. thing, dear. น้องไม่ได้ละเมออะไรทั้งนั้นน่ะ แค่บ่นเฉยๆว่า ไม่ได้อยากแต่งงานแล้ว เอ้ย ไม่ใช่หมายความอย่างนั้นนะ He doesn't want You the need to wedding. โกห elaborate. กคนอื่น ต้องใส่หน้ากากตลอดพิธีอย่างเงี้ย น้องไม่อยากให้งานแต่งงานของเราเป็นงั้นอ่ะ Oh, he wants to be himself for the wedding.
Yeah, you should have ไม่ said เข้าใจ all ใช่ of ไหม those words. I didn't even know, man, and I'm not in the อื relationship. มไม่คิดมากหรอ I've been ก watching though. Oh, yeah, we all did, sweetie. คิดไปไกลเลยล่ะ ไม่มีอะไรเลยไม่ต้องคิดมากหึ ไปเข้าบ้าน Stinking cute. Oh my god, the way I need that freaking ghost show real bad. So bad. I cannot wait to see them Earth with Mix? Earth Mix. With them, I just need whatever's going to go on outside of the show to happen. ไปเขาถามอะไรหน่อยดิ ถ้าไปไม่ได้อยากแต่งงาน ไม่ได้อยากมีครอบครัว แล้วไปมองเรื่องระหว่างเราสองคนว่าไงหรอ ไม่ใช่แบบนั้น ไปเชื่อ It's a ที่สิน fair แสพูดอะ question. ไปไม่เชื่อเรื่องอะไรแบบนี้อยู่แล้ว ที่รักก็รู้นี่ Yeah, but you seem upset, ที่สิ so นแสพูดก็มีเหตุผลนะ okay. What's the point? ยังไงอะ Oh my gosh, I'm hungry. ไปว่า I have a bagel. I ที่ should เรา eat คบ that กันทุก bagel. วันนี้มันก็ดีอยู่แล้วอะไม่เห็นต้องแต่งงานกันเลย บางทีการแต่งงานอาจจะไม่จำเป็นสำหรับเราก็ได้นะ I mean, fair. Not everybody gets married. I have people in my life who just stayed together and decided not to get เขาพูด married. ว่าไปตรงๆเลยนะ เขาอยากแต่งงานกับไปอะ Hmm. ทำไมที่รักถึงอยากแต่งงานล่ะ Call him baby. Oh, I forgot he saw the board. Or did he see this side of the board? I don't think he has. Oh, that's right. ตอนแรกวางแผนแค่อยากทำบ้านจัดสรรไปมาดันอยากได้บ้านเป็นของตัวเองซะงั้น ถ้าถามว่าทำไมอยากแต่งงานอะอาจจะเพราะว่าอยากมีบ้านสักหลัง อยากมีพื้นที่ที่กว้างกว่านี้ อาจจะได้ทำธุรกิจด้วยกันจริงๆ ได้ดูแลไปตอนป่วย This is actually really แต่ที่ precious. สำคัญนะเขาอยากได้ชื่อว่าเป็นเจ้าของไปเต็มตัว And it's the home that he แต่ถ้า wants. มันออกมาไม่ดีนะ They both มัน want a ไม่มีอะไรเพอ home. ร์เฟกต์หรอกไป แต่เขาสัญญานะ ว่าเขาจะพยายามให้ดีที่สุด I'm not gonna lie, that board would work a treat on me. I would see Yeah. that board. I'm and I over would here ready to cry immediately- over that board. I would immediately be like, "Yep, lock it down, shut it down. We're married." แล้วยังเก็บหลังนั้นมาหรือเปล่า Because he's not just talking the talk, right? He's been planning, preparing a life for the both of them. He had that ring เขาซื้อ ready. วงนี้มานะ He said, "I don't have the old ring. I have a new one." จริงๆ ตอนแรกก็ไม่ได้อยากซื้อมาหรอก แต่พอดีว่าเห็นนิ้วไปมันโล่ง Come on. We're but mere mortals. What do you want from us? Sorry. If you don't marry that man, I'm going to. I'm sorry. He got himself a little jobby job. He stopped all his bad stuff. I think the pieces of him that he loves are still there. Mm-hmm. แต่งงานกับเขานะ And he doesn't seem that bothered by the other stuff. We were more bothered than Pi ever was. Wait! I like it. I like it. If you had told me we were going to end up here where I'm like, oh, a proposal. Oh, damn. I've been waiting. Okay. Oh boy. Oh boy. Oh. I forgot about how these two are. Maybe don't do this specific. Yeah, that works better.
His fourth usually does this one. He goes like this. อ่า It makes me happy every time Fourth does เขา that. ใหญ่นี่ก็ Oh. ไม่ไกลเลย yours นะเนี่ย there. แป๊บเดียวถึงเลย Oh, they're in ไม่ Khao เร็วได้ไงอ่ะ มึงหลับมาตลอดทางนี่ เดี๋ยวเชิญทุกคนไปที่ห้องพักก่อนนะคะ ตอน9โมงเนี่ยนะจะไปตามคุณยูกับคุณน้อยมาที่ห้องแต่งตัวค่ะ11โมงเราจะเริ่มถ่ายพรีเวดดิ้งแล้วก็บ่ายโมงเป็นต้นไปเราจะเริ่มถ่ายพรีเซนต์เอาไว้ใช้ในงานแต่งค่ะ ครับ ครับผม All right, girl, you put in the work. สวยดีเนาะ ที่นี่เหรอ ไป เขาจีบกันนะพี่ จีบกันเลยเนาะ Oh, นะ Emily's here. ดีครับ ครับกง ทำไม มองอะไร It's so wild ฉั to นมา me ไม่กวนอะไรพ that วก the เธอหรอก decision was ก็แค่อยากจะมาพักผ่อนหย่อนใจกันเงียบๆอ๋อ sorry. เราก็อยากทำอะไรตามสบายเลยนะ ถ้าทุกคน That พร้ they อม chose แล้ว Pies to ตามมา raise นะมาทาง North นี้เลย instead of Pies' parents because they clearly don't raise people. เดี๋ยวทำตามสบายนะครับโก เออเพียวไอ้เพียว My parents are 80 still Ah, taking ah, care ah. of everyone เพื่อนพี่มัน when they don't have any business taking care of people. They're taking care of my uncle. เด็กกระโจนเหมือนกันนะ เดี๋ยวหันข้างนิดนึงนะคะ หันข้างค่ะ หันข้างค่ะ Damn, he looked good in that นิด suit. นึงนะคะ Oh, ยิ้มกว้างๆเลยนะคะยิ้มกว้างๆ sir. I keep forgetting that's your man. Oh, here comes Lil North. Look at him. It's little... I'm not used to seeing him in suits this much. It's crazy. North. Oh, adorable. Ugh. เหรอ I feel like we just became people who clap when a plane lands, but I'm not even sorry about it. อ้าวเห็นแล้วล่ะค่ะ Oh my god, so cute. โอเค สวยค่ะ ดีใจอ่ะที่เพื่อนได้ดีอ่ะ เห็นแล้วมันภูมิใจอ่ะ Oh, Pure. He's doing his best to get married. Pure, we gotta find somebody for you. Who's gonna show up at the wedding for Pure? ที่นี่โรแมนติกจังเลยเนาะ They just did the weird little look between him and the iPad kid, but I'm like, Oh no, how that's old's a child. iPad kid Or supposed well, to I be? don't know. Is it a child? Is he being dropped off at high school or น้องอยากแต่ง college? งานที่เนี่ย ตอนนี้เลย He did not want that wedding. My phone is blowing up. What's going on? กงครับน้องมีเรื่องจะขอครับน้องขอแต่งงานที่นี่วันนี้ได้ไหมครับ ฮะ นะกงน้องจะให้งานแต่งงานของน้องอะมีแต่คนที่น้องรักอะน้องไม่อยากไปแต่งงานต่อหน้าใครก็ไม่รู้ ไม่อยากไปฝืนยิ้มปั้นหน้าทั้งวันแล้วอะ แต่กงว่า น้องขอแค่แต่งงานวันนี้ที่นี่ครับ ส่วนงานที่กรุงเทพเดี๋ยวน้องจะยอมเพอร์ฟอร์มก็ได้ Oh, that's a No, good that's con. a good Oh, little- I actually yeah. really Maria. like that. Oh, ขอ that's แบบ really นี้เลย sweet. อ่ะ อืม ก็ได้ It's a good พ little วกกูยอมให้น้อง compromise. แต่งงานที่นี่ก็ได้ เฮ้ย We'll have the My actual head wedding, canon. and then งั้นเดี๋ยวนารีบ we ไป can จัด do การ your ให้เลย thing นะคะ later. เอาพูดแล้ว My head canon is if Bilkin and PP were ever to be married, that's 100% what would happen. แล้วไปอ่ะ Because PP wants to be married on a ไม่คิด beach. จะแต่งงานที่นี่แบบเขาบ้างเหรอ What? Did Grandpa just say? That's why I said what? แต่งวันนี้เลยครับอากง This is ridiculous, but I'm into it. It's a TV show. Let's go. We gotta get to that. อยากกดเฮียไปด้วยอ่ะ They're rich. เฮียทีมของก่อนเฮียไป I feel like this is something rich people would do. All right, iPad kid, you're looking up from that iPad. เดี๋ยวเอาเก้าอี้มาตอกให้มันดูแน่นหน่อยนะคะ ตอนนี้ได้แฟนมันยัง You really got to be a part of things this last episode. Good for you. They really iPad did kid. kind of pull him out in the last episode and say, How the "Here you hell did go." they pull this off? You know what? Rich people. I don't even need to ask these Yeah, kind of rich questions. people. Rich people could do anything in any amount of time. คุณป่ายคะ นาส่งรถไปรับคุณเปรม คุณเกื้อ คุณอุ๋ม แล้วก็พ่อแม่ของคุณป่ายแล้วนะคะ น่าจะใกล้ถึงแล้วค่ะ ขอบใจมากนะ He's like, you don't really have to worry about getting my parents. It's fine.
ขอบใจมากนะสำหรับทุกอย่างที่ผ่านมา She did kind of bail on you for a minute, but that's fine. Me and Nana were not seeing eye to eye for a little bit there. ค่ะนานาขอตัวก่อนนะคะ I was about to say, like, how did they get a suit in time? And then I was thinking about the Afghan series and how he would just measured him that morning and had a designer outfit that afternoon. That afternoon, yeah. Because that's how rich people live. Let's make this the last time we get Oh, yeah. married. That's Fair shout. beautiful. Fair shout. ผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆเหมือนกันนะครับ ผมไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่า ชีวิตผมจะมีครอบครัวที่อบอุ่นแบบนี้ครับ Oh, you got a family. ทุกคน You got a family. ทำให้ผมรู้สึก Found อบอุ่นมากเลยครับ family. ผมขออยู่ในชีวิตที่เหลือของน็อต Aw. พี่ทิมแล้วก็เฮียไปตลอดไปเลยนะครับ That's why he was fighting so hard. He's like, I really need this whole family unit to stay intact. I cannot lose another family. I can't do it. แต่นอตก็ไม่คิดเหมือนกันว่า เราจะมีวันนี้ได้อ่ะกับจะตุ๊บแอกกันมาหลายรอบแล้ว ขอบคุณพี่ๆทุกคน Wow, เลย they นะ look amazing. Good อยู่ด้วยนะ lord. Yeah, they really do. นอต I know Nikki is ดีใจที่เรามี approved วันนี้ of นะ all of this. เฮียก็ดีใจนะ Handsome gents. ที่พวกเราทุกคนผ่านเรื่องทุกอย่างมาได้เฮียรักทุกคนนะ Aww. All right, Tim. What you got, buddy? เดี๋ยว อืม My เฮีย turn. ไม่อยากพูดอ่ะ เดี๋ยวรอ เฮียทิม Open up, Tim. ทุกคน คือน้องอยากทำไทม์แคปซูลเก็บไว้อ่ะ แต่น้องถ้าฝังที่นี่ไม่น่าดีอ่ะ เดี๋ยวเขารีโนเวทแล้วจะเอามาดูไม่ได้ งั้นเรามาถ่ายคลิปเก็บไว้ดูไหม อีกสัก5 ปี ได้ โอเคงั้นเดี๋ยวน็อตก่อนเลยนะ Is it a time capsule or did you just make a video น็อต that you look at in 5 วันนี้งาน years? แต่งมึงอะนะมันทำได้แล้ว Oh, I see. You're ขอ talking ให้ to มีความ yourself. สุข I, มากๆนะ I get it. รัก Okay, ทุก that's คน cute. มากๆรักพี่อยู่มากๆด้วย รักเฮียๆทุกคนมากๆด้วยนะมึงเก่งมากมึงทำไว้แล้วคิว That's คิว adorable. อยู่ มึงไม่ได้ตัวคนเดียวอีกต่อไปแล้วนะ Oh, Me not. you get to be มีครอบครัวที่อบอุ่น มีพี่ทิมกับเฮียไป รักน้องให้มากๆนะเว้ย รักมึงเว้ย งั้นต่อไปอย่าไปแล้วกัน เฮียต้องพูดอะไรอ่ะ จะบอกตัวเองในอนาคตอ่ะ Stop cutting them. Why? Why did you do this to us? I'm gonna fight you for cutting everything. Not them, just the joint wedding. Walking down together. Aww. Really, you didn't need to bother to bring his parents. Neither one of their parents, honestly. What's the point? Are Tim's parents there? I can't tell. I don't know. I don't We remember had- what them people look like. Me either. We only saw I them don't that think one they time. are. There's No. one pair of old people. Yeah, that feels accurate. Are we gonna hear what they said over this part? Are they just screwing us over again? นายธนินทร์ชัยอนุวัฒน์ All right. ขอรับนายจิรโชติจิรมงคลธนันท์ Oh, เป็น that's คู่สมรส long ที่ถูก name. ต้องตามกฎหมาย What time is it? All right, we could do this. ผมนายจิรโชติจีรมงคลธนันท์ขอรับธนินทร์ชัยานุวัฒน์เป็นคู่สมรสที่ถูกต้องตามกฎหมาย ผมนายอิสระปรีชาจิต ขอรับนายนิพิษพลจิระมงคลธนันท์เป็นคู่สมรสที่ถูกต้อง So a lot of letters. Yeah. ผม She's so cute. นายนิพิษ They พล keep her จิ booked รม and งคลธนันท์ busy. ขอรับนายอิสระปรีชาจิต เป็นคู่สมรสที่ถูกต้องตามกฎหมาย Both those mamas have not stopped working since my school president.
Good She for was them. literally in Love You Teacher yesterday. Yep. She sucked way more in that show than you see them in this one now. Well, we didn't talk about that. I don't want to spoil it for people here, but woof. Whoa. Woof. I had rage. I said, oh no. We're not doing this, are we? We're not doing this. ว่าจะรักและซื่อสัตย์ต่อคุณ Grandpa's like, yeah, or else I Yeah. will have you taken out. Or I will give the signal to the trained แล้วเราก็ sniper on the roof. อยากให้ตรงกลาง Oh, you showed up. Oh no, these are พยายามยากจน flashbacks. I was like, you really came to your ex's wedding. หรือมั่งมี Oh, he paid off the debtors, I guess. Those were the debtors. Hugging him. All right, sure. คือสุขสบาย เพื่อรัก ก่อนเล่าสมอบอกนี่แผนนี่Oh, they're good at tints now. Oh, why are they so cute? และยกย่องให้ They เกีย give ร me ติ cute aggression. จนกว่าชีวิตจะหาไม่ Oh, Yosh. Oh, Yosh. It's like, it's so cute, gay, It really is. It's so cute. Actually, a very tasteful, pretty wedding. Everything looks so good. ข้าขอให้ชีวิตคู่ของพวกเจ้ายืนยาวดุจสายน้ำดังสวรรค์เอาสิ่งนี้ไปประดับไว้ที่บ้าน ไม่เป็นเป็ดไม่ได้ Knock it out from this duck. ทุกคนครับถ่ายรูปตรงบันไดไหมครับ And is never escaping that duck. Ever. Oh my god. It looks like Bilkin's house. Not even kidding. They have a stairway like that. Because they're red. Insanely red. Oh, thank you. Okay, we're gonna see it. Okay. ความสุขมากๆนะ I was about to be so mad. จำไว้ว่าทุกคนรอบตัวไปรักไฟมาก ทั้งอากงโกเกียป๋าม้า You can leave those out. ทิมนอต ผมแล้วครับ ผมด้วย แล้วก็อยู่ด้วย รักทุกคนมากๆล่ะ Needed you. เฮีย If I had kids. เฮียแล้วเหรอ อืม ก็ไอทิม รักไปให้มากๆ ดูแลไปด้วย ดูแลครอบครัวไป แล้วก็อย่าลืมดูแลครอบครัวตัวเองสำคัญมากๆ ห้ามทำไปเสียใจอีก เข้าใจไหม เข้าใจไหม ห้ามทำไปเสียใจอีก แล้วที่สำคัญนี่เลย โอ้โห นี่ โอ นี่ เค นี่ เฮีย นี่ ต้องถ่ายอยู่ไม่เป็นไรเฮีย เติมไปบ่อยๆเนี่ยนะจ๊ะ ไอทีมเอาอีก เอาอีกเฮีย พอแล้ว ก็เราจะแต่งงานกันแล้ว รัก นี้ก็ได้ ยังไงคิวน้องไม่ยอมอ่ะรัก ได้มาโอ้ Wow, you are strong, dude. Junior said there's a reason I go to the gym. That's impressive. Well done, sir. Oh, we did it. Oh, I really was. There was a point I did not think we were going to get through this one, but we made it in the end. I got real hot and bothered, like for a good 2 episodes at least, and then they brought it home. I'm fine with how this. I'm fine with where we ended. Yeah, it's good. I mean, people always have these big, strong feelings, and I think a lot of people, once you lose them, it's hard to get them back, and so they're just stuck where they are. And once you lose them, nothing you're going to do is going to bring them back. So I don't know that the people who were upset like us at the point that we were, some of them are just never going to be willing to, because it's not going to go the way they wanted it to. And so that
and to me, just because it doesn't go in the way you want doesn't mean it's particularly bad writing. It's just Mhm. not written in a way that satisfies your needs in the story. I would not have written it this way, but I'm not mad at the way it was written. Yeah, So there are a being few fine things is the right, yeah. there are a few things that I would have changed. I would love if Tim's parents had just Something. anything actually useful to say. I wish he didn't have to apologize to them. Like, but then there I are other parts where I'm like, I can't believe they brought me around on Grandpa, because there was a minute where I was I like, I know. want to drop a trunk on this grandfather. I hate this man. But But grandfather came to terms with himself, and I think that's what we needed, where he was like, I'm not gonna get in the way. I'm not gonna be a dick. Like I'm just gonna support you, and protect you. That's yeah, probably what I should have been doing the whole time. and it comes down to the grandfather apologized to Pi. Yes, he did. Him apologized to his parents. Like, that's the difference in those two scenarios where I'm like, I'm cool with Grandpa. Fuck Tim's parents. Part of me really wishes that we had more discussion around Tim and Pi, where Pi got to hear Tim's backstory and all of this other stuff. I just don't think that's the story they were telling. I selfishly want more of Tim and his story and his motivations and everything. But I think the story they're telling, I think there's a scene, I won't say the series, but there's a scene where there's a breakup scene in this series. And I remember the director cut where they shot it one go round and the person that was getting broken up with wept uncontrollably. And the writer said that would have been satisfying for the audience, but he said it was not what he wanted for those characters, because the other one who was doing the breaking up probably would have forgiven him, because he couldn't handle seeing him cry like that. He wouldn't have stayed strong. He wouldn't have made the decisions he needed to make, because the character became too sympathetic when he bawled his eyes out. What As show are you talking about? I don't know that you watched it, honestly. Well, I'll ask you later. So he reshot the scene, and people were mad. Audiences were livid. He's known for his crying, and they made him restrain. But he said he's older now, and we can't be cruel to this other character. In this, I feel like it would have been a different story had Pi got the luxury of just like sitting down and learning about Tim, blah, blah, blah. But the story they want to tell is the one you said, where he's got to keep working forever to, earn that trust back. And it's not going to be easy. And it would have been too easy for him to be like, I fully forgive you, everything's okay, if we were given that storyline. And that's not the story they were telling. They want it to be hard. It is going to be hard. Them being in love doesn't make it any less hard. And I think that's a tougher story to tell. And I appreciate it. I'm down for it. It's different. It's not the same old, same old. We're not getting the same cycle of stuff with this storyline. Because you think about, what did Tim say to future Tim? Don't Never mess up take again. Pi for granted. Don't mess up again. Like, always cherish Pi. Like, that's what he said. So he was telling himself, you gotta keep working, bud. Don't get lazy. Yeah, exactly. Yep. So Yeah. I bet it's not a story that makes you jump up and down, although it was super cute at the end. I mean, it got me with those weddings. What am I gonna do? I'm just a human being who loves people in suits and love. I'm also gonna say, I loved you and North's story so much that it would have been hard for them to fumble Tim and Pi so badly that it took the show below like a 7.5. Right. Yeah, I agree. Like, I love you and North so much. I loved this character for I loved this. I loved that story. So I'm just like, I'm fine. I'm good. I'm good. I think there was for me, and I think it was for you too, we hit a point of no return of like, are you going to do this thing? And that was giving Pi his day of reckoning, allowing him to be like, people to have to recognize how they treated him
for him to be apologized to, for people to knock on the damn door when they came in. Like those things that weren't being addressed got addressed. Mm-hmm. And then it was really from then on, they let Pi control those next steps. He did it in the time he wanted. He did set Tim into his place, and Tim respected it. Once Pi laid down, this is how this is going forward, Tim did not go out of line. He did everything he was asked to do from then on. So that worked for them. And nobody forced Pi into marriage, but let's be real, Pi wanted to marry that man. He did. He was literally chanting to himself on his bed, "You don't want this. You don't want to get married," because he was trying to convince himself that the thing that he very clearly wanted wasn't the thing that he wanted, because he didn't want it, but he did. My friend, he was like, I have a friend, and long story, but life is very precious to him. So he had done something, dated somebody who was just like a full jerk and broke his heart and all this other stuff. And I was consoling him, and he's crying. And he said, "But you know what? I'm living." He said, "Even when I make these bad decisions, even when I'm maybe not doing the exact thing that somebody would want me to do, he's like, in the moment, I did love this person, and I got to have that love, and that love is living. And so that's worth it, rather than trying to do it all right all the time. That's not real life. We mess up. We make silly decisions sometimes. They work out, sometimes they don't. But if you have a foundation, what's good in this story is Pi had a foundation to fall back on, and they established that before he moved forward with his Tim relationship. So, yeah. I don't know. Like you said, I'm fine with this. It's not my favorite show that has ever created. I'm not going to go crazy, but this was good. I enjoyed it. Good job. Yeah, that's kind of where I'm like, it's not the best thing to ever thing, but it was a solid show. It was a solid 7.5. I give it 7.58ish. That's where I put it, and I think that's fair. Yeah. Sometimes taking the tougher route and telling a romance where it's not all flowery romance, you don't get the same reaction, right? It's not a me and T kind of ending. It's a little rougher around the edges, but that's okay. Yeah. All right, gang. I do have to. They pushed it back a little, but I still gotta get ready for my next recording. So, thanks for joining us. I don't know. Let's just see what comes the next slot, but we got a little time off, it looks like, because they haven't announced a new Sunday show yet. Yeah, they have not. So we're gonna take a bit of a rest, and then you guys come back here. And depending on Sarah's schedule, I did say, I told Sarah to see if she wanted to join. The gang may be back, guys. back again. All right. Bye, everybody. Have a good time, week, whatever. Bye. I think I need good chat therapy.